Shalom, sisters. A lesti disi e go abra taki yu moi blaka frow. Ya? Taki blaka frow, yu na wan moi frow. Leer waardeer yusrefi. Waardeer yu huidskleur, of yu now yu na blaka blaka, of bruin, of lichtbruin, of karamel, maakt niet uit soort kleur. Ma yu leki yu e behoren tot wan blaka ras, waardeer yusrefi. Lobi yu ede wiwiri, lobi yu skin, lobi yu noso, lobi yu lippen, yu ala sani, yu ai, lobi den sani san Gado gi yu. Ya? En zusters, mi e begi, fosi yu klik, fosi yu stop arki a video disi, mi e begi, poti wan 45 minuten of wan uurtje na wan sei fu arki a video disi. A no e kosi yu noti, na gratis. Want vaak, te den si a titel, omeni sma den si a titel, den denki, oh, kande yu poti wan interessant titel fu a video, a nen fu a video, dan den o arki. Ma fa yu si den arki kande wan, twee, 1 minuut, 2 minuut, dan den si taki a e go abra Bijbel, dan den stop en. No du en, zuster. Want a les disi kan yepi yu. Leki fa mi e leg uit ini mi video, taki wi blakaman na Israel. En na tru volgens de Bijbelse profetie ini a buku. Volgens de vloek fu Deuteronomie 28 nanga a heri buku fu Deuteronomie. Ma hoofdstuk 28 na a basis. De buku fu Leviticus, ma Leviticus 26 na de basis fu sori. Leki fa mi e leri so taki wi na Israel, wi blakaman na Israel. Dan disi e go abra de zuster fu Israel, de blaka frow. Ya? Want a grontapu leri wi taki wi no moi. Taki blaka frow no moi, den noso no moi, den lippen no moi, den futu no moi, den huidskleur no moi, yu skin no moi, yu wiwiri no moi. Neks fu yu no moi. Yu sabi fa den e taki wan blaka frow moi? Yu sabi ute den e taki wan blaka frow moi? Te a mix. Of te a abi sortu doglaw wiwiri. Of te a e waka nanga den tra folku wiwiri tapu en ede. Dan den e taki a moi. Ma yu san de naturel, den e taki yu no moi. En wan sani mi o taigi yu, zusters. Omeni fu unu, de meeste fu unu, e verwacht fu den Europeaan disi, fu den tra folku mus kon taigi yu taki yu moi. Ma volgens a buku disi, den sma disi na wi feyanti. Dan fa yu e verwacht taki yu feyanti mus kon taigi yu taki yu moi? Fa yu e verwacht taki yu feyanti mus kon taigi yu taki yu wiwiri moi, yu noso moi, yu lippen moi, taki yu skin moi, taki yu na wan moi frow? Noiti den o taigi yu dati. Ma den o taigi yu juist a tegenovergestelde, taki yu no moi. Dan efu den taigi yu taki yu no moi, dan yu o wani gersi den. En efu yu wani gersi wan tra sma, zusters, dati wil zeggen a sma dati abi makti tapu yu. A sma dati, efu yu wani gersi wan trawan, leki fa omeni zusters den e bleach den skin. Nanga ala sortu crème den e gebruik, alleen fu gersi wetiman. Dan a wetfrow now, want yu wani gersi a wetfrow. Dan a wetfrow disi a o firi ensrefi. Want yu e aanbegi en toch, yu wani gersi en. Yu e poti owru wiwiri tapu yu ede, yu e taki leki en. Ala sortu sani yu wani du leki en. Dan a e firi ensrefi a queen. En noiti a o taigi yu taki yu moi. Want a wani a prijs, a tan wani a prijs dati. A no wani a prijs dati go na den blaka frow. Dus noiti den o taigi yu taki yu moi, den o taigi yu a tegenovergestelde. En na disi den taigi unu sensi den voorvaders fu unu kon dyaso ini schepen. A dati den taigi den altijd, yu no moi, yu lelijk, yu lelijk. Dan a prani ini unu ede. A wortel disi tan ini unu ede. Te nanga dei fu tide, en a moeilijk gi bepaalde wan fu ruk a wortel disi puru. A moeilijk. En mi e begrijp, ma na dati yu yere fu ala den yari, honderden jaren san un de dyaso ini slavernij. En na dati yu yere altijd. Dus op een gegeven moment yu o bribi taki na so a de. En a sma san e taigi yu dati, a lobi a waardering, a lobi te den tra sma e, a lobi te yu e prijs en. Dus noiti a o kon taigi yu taki luku no, al die tijd mi lei taki yu no moi. Mi taigi yu taki yu no moi omdat mi ben dyarusu tapu yu. Mi ben dyarusu tapu yu billen, yu huidskleur, yu moi wiwiri. Mi ben dyarusu tapu den, daarom mi taigi yu taki yu no moi. Ma tide wi o luku san a buku e taki abra a volk Israel, abra den frow, fa a buku, fa Kristus beschrijf a frow fu en. San a taki abra den blaka frow. Dus mi e begi, arki a video disi. Na gratis. Gratis, zuster. A o yepi yu. Leki fa a yepi mi ook tu. Ma te mi ben denki so ook tu. Tak' wi blaka frow wi no moi. Tak' mi mus waka nanga den Hindustani wiwiri, of den Braziliaanse haar, nanga Europeaan wiwiri, dagu wiwiri, paardenhaar, want ala den sortu sani dati, dedesma wiwiri. Mi mus waka nanga en tapu mi ede fosi mi e firi misrefi moi. Ma nee hoor, zuster, na wan siki drape. Ma no wan sma no o teki yu serieus, no wan sma no o warderi yu. Yu mus lobi yusrefi, yu mus warderi yusrefi, dan pas tra sma warderi yu. Èn den no abi fu lobi yu, ma den warderi yu, den respecteri yu. Ya, dus wi o leisi a buku. Wi o go ini a Bijbel. Ya, en a eerste wan na Spreuken hoofdstuk 19, vers 8. Vers 8, a skrifi taki: a sma di e meki muiti fu kon koni. Èn san na a koni? A koni na a wortu fu Gado. Efu yu e meki muiti fu leri a buku disi, fu sabi bepaalde sani, dan efu Gado gi yu en koni, dan yu o sabi, dan yu o begrijp a buku disi. Efu yu e meki muiti fu kon koni, fu sabi Gado, fu wani wijsheid, lobi en libi, dan yu lobi yu libi, yu lobi yusrefi. Yu lobi yu sili, yu lobi suma na yu. Want efu Gado gi yu koni, yu e ferstan a buku disi, yu o lobi yusrefi, sisa. Yu o si tak' ala den yari san sma taigi yu tak' yu no moi, yu na noti, na lei. Dan yu o warderi yusrefi, yu o lobi yusrefi. Ma na door a koni, door a wortu fu Gado, dati na a koni. Ya, ala sma wani den mati fu sma, no, sorry. Ya, dus mi leisi: a sma di e meki muiti fu kon koni, lobi en libi, yu lobi yu libi, yu warderi yusrefi, yu lobi yusrefi. Èn a sma di e du sani nanga ferstan o feni bun. Di yu o sabi suma na yu, yu o lobi yusrefi, Gado gi yu koni, opo yu ai fu sabi suma na yu, dan yu o moro warderi yusrefi. Volgens a buku disi, te mi kba leisi bepaalde sani, yu o warderi yusrefi, yu o lobi yusrefi moro. Èn a sma di e du sani nanga ferstan, dan yu o du sani nanga ferstan now. O feni bun, yu o feni bun. Yu o stop bleach yu skin, want efu yu e bleach, yu e waka nanga sma dede wiwiri tapu yu ede. Yu leki wan zuster, yu e meki muiti fu trow nanga den tra folku disi. Yu e warderi, yu e anbegi den tra folku disi manengre. Yu no wani kisi pikin nanga yu eigi man. Want yu e haat yu kleur. Tak' yu o go kisi pikin nanga tra man, alleen fu a pikin dati gersi wan tra volk. Want yu e denki a pikin fi yu dape, te a de mix, dan a o waardevol. Dan a o bereik moro ini a libi. Yu no o meki den keuze dati. Te Gado gi yu en koni, yu sabi suma na yu, yu o lobi yusrefi. Èn te yu lobi yusrefi, brada, nanga te yu lobi yusrefi, zuster, yu no o meki grap nanga den blaka manengre san yu e si dyaso, san omeni sisa e kari den ala sortu. Yu no o meki grap nanga den, yu o lobi den. Omdat yu sabi suma na den, yu sabi suma na yu, yu o warderi yusrefi. Leki fa den tra folku frow, den sabi suma na den, den lobi den man fu den. Yu no o si den nanga blakaman e waka, noiti den o du a sani dati, omdat den lobi densrefi. Dan yu o du sani nanga ferstan, èn yu o feni bun. Gado o blesi yu, a o zegen yu. Ya? Kon go ini a buku fu Lobi Singi, hoofdstuk 1. Dan wi o leisi vers. Wi o leisi vers 5, dan wi o dyompo go na 8, dan wi o leisi 9, oké? Wi o bigin. Uma fu Yerusalem, uma. Uma fu Yerusalem. Yu no abi fu bigin yere, kande yu o bigin aksi van ya, ma fa mi sabi tak' den blaka. Arki rustig, zuster. Arki. Ya? Efu yu druk, dan yu e stop arki, dan te yu abi, te yu frei baka, dan yu arki a heri video, oké? Uma fu Yerusalem. Disi na den zusters, Israëlische vrouwen. Mi buba dungru, ma mi moi. Yu si? Dati yu Gado e taigi. Yu dungru, yu blaka, ma yu moi. A grontapu e taigi tak' yu no moi. Ma Gado tak' yu moi. Yu buba dungru, ma yu moi. Èn te Gado gi yu en koni, a koni fu en, dati na a wortu fu en, yu e begrijp, yu e ferstan. Zuster, yu no o span nanga san tra sma e taki. Of yu e waka nanga yu afro wiwiri, want un meni zuster den e denki te den waka nanga sma wiwiri tapu den ede, dati den geweldig, of den gudu, of den moi. Ma te yu sabi suma na yu, den sani dati no e hari yu, na tra sma wiwiri drape. Wan documentaire de taki den wiwiri disi na offer den offer den na India. Èn un meni sma na dedewan. Dedewan plus libiwan. Èn na den wiwiri fu dede e seri. Yu sabi san den Indiërs taki? Den Indiërs taki na doro den blakaman den meki den, na doro den blaka frow den meki den moni, omdat den blaka frow lobi den wiwiri disi. Èn den wiwiri disi den vervloek. Nanga omeni sortu siki den e kon. Wan documentaire mi si pe wan datra, wan Afrikaanse dochter. A taki, yu si a wiwiri, wiwiri no e dede, hè? Den wiwiri san den teki fu den dedesma nanga den san den offer, san den go koti, of den skeri den. A DNA e tan e libi. Dan te yu poti en tapu yu ede, dan efu a sma dati ben abi wan siki, dan yu e kisi a siki dati. Un meni sortu siki, luku wi blaka frow fa wi e libi. Luku fa wi e libi. Èn mi e bribi taki den abrasu, den wiwiri san wi e poti tapu un ede abi ook te maken, want den sani dati den abi onreine geest tapu den. Ma den sma san ben e weri den sani dati, leki fa mi taki, un meni sma na dedesma wiwiri den e teki, dan yu e teki a wiwiri, dan yu e poti en tapu yu ede. A no o go bun nanga yu, zuster. Noiti a o go bun nanga yu libi. Yu si? Noiti a o go bun nanga yu libi. Dus Gado taki yu moi, dati belangrijk. Maakt niet uit efu trawan taki yu no moi, yu wiwiri no moi, disi dati, yu takru. Gado taki yu moi, yu dungru, yu blaka, ma yu moi. A blaka leki den tenti fu Kedar. Èn den tenti fu Kedar na blaka. Moi leki den garden fu Salomo. Yu na wan moi frow, blaka frow, ma yu mus warderi yusrefi èn respecteri yusrefi, want a e kmopo na yu. Leki fa mi leisi net, efu yu sabi a koni disi, yu leri a koni disi, dan yu o lobi yusrefi. Èn dan yu o feni bun. Yu o meki bun keuze, yu o meki juiste keuze ini yu libi. Yu o stop bleach yu skin. Stop waka nanga dedesma wiwiri tapu yu ede, omdat den wiwiri disi den vervloek. Èn den sem sma san e seri den gi yu, den hati yu. Nownow dyaso efu blaka frow taki wi e weri wi eigi wiwiri, dan heri grontapu dya e failliet. Den Sneisi, den bedrijf fu den, na doro yu den meki moni. Den Indiër disi, na doro yu den meki moni. Efu wi bigin aksepteri wi wiwiri, a heri grontapu disi e fadon, omdat a wiwiri sani disi na wan bigi business dyaso. A e meki moni wreed, èn na de meeste fu den na den blaka frow. Ma Gado taki yu blaka, dan yu moi. Dyompo go na 8. Tye, yu moro moi uma di de. Yu si? Den Israëliet frow na a moro moi uma di de. Gado srefi e taigi yu. Na a moro moi uma di de, ma den tra foluku e taigi yu, den tra foluku nanga gratu wiwiri e taigi yu taki yu no moi. Ma a buku taki yu na a moro moi uma di de. Èn den tra foluku den sabi. Den Europeaan den sabi suma na wi. Èn di den leisi a buku disi den sabi. Èn en nanga en frow den kon nanga a plan, ma mi o taigi yu wan sani yere. Yu si den Europeaan frow disi, den sabi tak' den blaka frow moi. Yu si fa den e kon nanga omeni films èn ini a muziekindustrie nanga ala sortu sani den promote. E poti a blakaman frow leki wisiwasi. E poti yu zuster van efu yu blaka yu no de noti. Ala den idee taki fu, dus ala den films, ini films of reclame san den e meki e sori tak' kande blaka frow no de a teri. Of yu mus du leki wan weti frow, dan pas yu moi. Of yu mus kisi pikin nanga wan tra man, yu mus meki dogla pikin, dan pas yu moi. Of yu mus de wan mix, dan pas yu moi. Luku ala den idee dati. Na den idee, na wan idee fu den weti frow. Ma te yu sidon, dan yu bestuderi a libi fu den blaka frow, fa den e denki, fa den e libi. Dan yu e si taki a sma sa kon nanga den idee disi vernietig den blaka frow, na wan dyarusu frow. Alleen wan dyarusu frow kan kon nanga a idee dati. Van tak' a buku taki yu na a moro moi frow. Wel, mi o kon nanga idee fu vernietig yu, zodat a grontapu e poti mi leki a moro moi wan. Zodat a grontapu e poti mi leki a moro, ya, kon tak' mi na a queen. Tak' ala man e wani nyan uit mi anu, ala man e wani dede gi mi. Ma a no yu gi blaka frow. Want a buku taki yu na a moro moi frow, èn na tru. A verhaal disi yu kan sabi en ook tu. Di wi kmoto un kon dyaso, den voorvaders fu unu, den kon dyaso in schepen. San den slavenmeester ben e du? A no heri den ben verkracht den voormoeders fu unu? Wel, efu fa den ben lobi, den taki wi na meti, wi na so, wi na dati. Wel, efu wi na meti, dan yu no man, heri yu e verkracht den voormoeders fu unu. Dati e sori taki yu lobi den. Yu e si wan sani na den. Èn al die tijd fa den ben verkracht den blaka frow, dati wil zeggen den no ben man, a buku taki wi na a moro moi frow. Ondanks Gado vervloek unu, ini wan fu den buku a skrifi. A taki a teki a mooiheid fu unu, a teki a kleur fu unu, a teki un wiri wiri srefi, vervloek, ala sani fu un a teki. Èn ondanks a teki ala dati, ma toch wi moi ete. Dan al die tijd fa a slavenmeester e teki den blaka frow e verkracht den. E sribi nanga den, a no man tan sondro den. A frow fu en de leti drape, a e si ala sani, a e yere ala sani. A atibron van den slavenfrow disi, yu ede yu e de na den baka, yu e waardeer den moro leki mi. Wel, mi o sori taki, mi o sori taki den de ondro, dan mi o sorgu taki mi go a hei. Mi o sorgu taki den no lobi densrefi. Omen, ala den, leki fa mi taki, omen fu den idee disi san yu e si dyaso, na den weti frow kon nanga a idee dati, dan den presenteri en gi den man fu den. Taki disi na a idee fu vernietig den blaka frow. Ya, oké. Pe mi ben de, 8. Dus a taki, tye yu moro moi uma di de. Efu yu no sabi pe mi de, luku den futumarki fu den skapu. Tyari yu knapu go gwe pe den tenti fu den na skapuman de. Èn mi, a buku disi na spiritu, ma mi o focus tapu den fysiek sani. Mi no go ini den spiritu sani, oké? Dus leki fa a buku taki, yu na a moro moi frow. Na a buku belangrijk èn na tru. Wi o dyompo go na 9. Mi lobi, yu moi leki wan fu den uma-asi di e hari a wagi fu Farao. Te yu e luku a wagi, den wagi fu Farao of den prins fu vroeger, fa den e versieri en. Na so Gado taki yu moi. Of now yu dungru, of now yu licht, yu moi, yu na wan moi frow. Ma a kmopo na yu mus warderi yusrefi fosi. Ya? Kon gi na buku, ini a buku fu Genesis hoofdstuk 12, vers 10 tot, vers 10 tot 12 of 13. Dan wan angriten broko ini Kanaan. So Abraham hari go na Egipte. A tan wan pisten drape leki wan dorosei sma, fu di wan hebi angriten ben de ini a kondre. Ma pikinso fosi den ben doro Egipte, Abraham taigi a frow Sarai taki: Arki mi, arki. Mi sabi taki yu na wan trutru moi frow. Leki fa a buku taki, a taki yu na a moro moi wan mindri ala den tra frow. Èn Sarai ben de na wi overgrootoma. Den Israëliet frow na wan moi frow. Wi na wan trutru moi frow. Ma grontapu leri tak' yu no moi, dan yu go bribi tak' yu no moi. Alleen zodat den tra fu den weti, kon taki den Europeaan ras, den Europeaan frow kan de na a top. Èn na fu den sem Europeaan frow dati yu e verwacht tak' den mus kon taigi yu tak' yu moi. Noiti den o taigi yu tak' yu moi. Want efu den taigi yu tak' yu moi, yu o aksepteri yusrefi, yu o lobi yusrefi. Dan den o saka baka, want den sabi suma na yu. Oké? Dus Sarai, a taki, a taigi Sarai. Dan a taigi en taki, leki fa mi leisi. Arki, mi sabi taki yu na wan trutru moi frow. Te den man fu Egipte si yu, den o taki na a abi frow, na en abi a frow, dan den o kiri mi, ma yu den o meki tan na libi, yu si. Èn na disi den ben e du sensi di un kon a schepen, un kon dya ini slavernij. Den ben e kiri den man alleen fu kan hori den frow, omdat den frow fu den voorouders fu den, den voormoeders fu den ben moi. Èn na a sem sani e go doro, er is niets nieuw onder de zon. Den verkracht den oma, den overgrootoma's fu unu. Den e kari den ala sortu nen, ma heri den verkracht, dat wil zeggen, yu e si wan sani na den, omdat den ben moi. Èn leki fa mi taki, a weti frow ben e si disi heri dei, èn a weti frow ben kon hati blaka frow. Fa na doro yu, a man fu mi no e sribi nanga mi moro. Omdat a e lobi en verkracht yu, omdat yu moi. Èn a no taigi yu taki yu moi. Ya, dan wi o leisi wan tra presi baka, Genesis 24, vers 15 go miti 26. Vers 15 go miti 26. A no ben kaba taki srefi ete, di a si Rebeka e waka kon nanga en kroiki tapu en skowru. Rebeka ben de a umapikin fu Betuel. Betuel ben de a manpikin fu Milka nanga Nakor, a brada fu Abraham. Rebeka ben de wan trutru moi pikin. A ben de wan yongu uma di no ben sribi nanga wan man ete. A saka go na a peti, a furu en kroiki, dan a kren kon baka na loktu. Rebeka ben de wi owktu overgrootoma. Of overgroot, ya. A ben de wi oma. Èn a ben de moi leki fa a buku taki, wi na a moro moi mindri den, di ala den tra frow. Ya. Èn kon gwe wan tra buku disi, want kande yu e twijfel taki, ya, dan fa yu sabi taki Rebeka, ala den sma dape, den Israëlieten na blakaman. Kon gwe na a buku fu Genesis, hoofdstuk 50, dan wi o leisi vers 15, wacht even. 18 en 11. 18 en 11 wi o leisi. Ya? Dan den brada srefi kon na en. Den fringi en dyaso Yakob dede, ya, a p'pa fu den 12 brada dede. A p'pa fu Yosef dede. Dede ini Egypte. Den fringi densrefi nanga fesi na gron, dan den taigi en taki: Luku, wi na yu srafu. Nee. No, 8 en 11. Ya, mi no, mi ben leisi wan verkeerde vers. Oké. Ala den ososma fu Yosef, den brada fu en nanga den famiri fu en ben go tu. Soso den pikinwan, den skapu nanga den kow, den ben libi na baka na Gosen. A ben de wan bigi grupu fu di wagi nanga sma tapu asi ben go nanga den. Di den doro a Goran Hata, na abrasei fu a Yordan liba, den hori wan bigi dede oso. Yosef meki den low 7 dei langa èn gi en papa. Di den sma fu Kanaan, èn Kanaan, yu mus sabi taki Kanaan a p'pa fu Ham, Kanaan overgrootvader na Ham. Oké, èn Ham ben de blakasma, na den blakawan. Dati yu leri ini kerki owktu. Den leri wi taki Ham na blaka. En inderdaad. Den taki den Hamieten na blakaman. Daarom meki de reden san ede meki wi blakaman e libi so, omdat wi blakaman na den Hamieten. Èn den Hamieten vervloek. Ma den lei, a no den Ham wawan blaka, ala den ben blaka. Oké? Ala den ben blaka. Den Shemieten na den Israëlieten. Den Hamieten na wan tra folku, ma den blaka. Èn Ham ben abi, na Ham meki Kanaan, Misraim. Oké, na brada. Yu kan go leisi den ini a buku fu Genesis hoofdstuk 10 of 11. Taki den Egyptenaren of Misraim nanga den Kanaanieten na a sem, uit a sem, na a sem opa den abi. Na a sem famiri. Oké, so. Dan a skrifi taki di den sma fu Kanaan si fa den e low na Gorem Hatat, èn den taki: Den sma fu Egypte de ini wan trutru bigi low. Dati meki den e kari a presi dati di didon na abrasei fu a Yordan liba Abel Misraim. Oké, Oké, den Egyptenaren, den na Kush, na blaka. Ma dyaso den denki taki den Israëlieten na Kanaanieten. Dati den taki. Den taki luku den Egyptenaren. Dati den taki, den denki den sma disi na Kanaanieten. Omdat den Israëlieten na blakaman leki den Kanaanieten. Den sma, ala den sma fu a Bijbel buku disi na blakaman. Na blakaman, èn te nanga dei fu tide den de ete. Ya? Un go ini a buku fu Jeremia hoofdstuk 14 vers 2. Juda e krei, den foto fu den e dede gwe, den sma didon na gron e sari, den sma fu Jerusalem e bari suku yepi. Wacht hier. Jeremia 14 hoofdstuk 2. Disi na den taigi. Wacht hier. No, mi o leisi a Nederlandse versie, ya, want omdat ini a Sranantongo versie den no skrifi taki a blakaman, na a mus skrifi zijn zwart, oké? Juda treurt en haar poorten zijn verzwakt. Zij zijn in het zwart gekleed ter aarde toe. In Jeruzalem geschrei klimt op. Nee, zelf ini a Nederlandse versie den no poti en, ma dan mi o leisi a Engelse versie now, oké? Judah mourneth, and the gates thereof languish, languish, Engels schrijft no bun, oké? They are black unto the ground, and the cry of Jerusalem is gone up. Oké? So, yu si, te yu leki wan blakaman, yu si te yu siki of yu e maak bepaalde sani mee, yu e siki, yu abi verdriet, yu huidskleur e verander. Dan yu kon moro dungru. Èn na dati a buku e taki. Juda de ini probleem, omdat Gado ben seni vernietiging gi den. Èn dyaso yu si taki den blaka, den Judeërs ben blakaman baka. Ya? Kon go ini a buku fu Amos hoofdstuk 9 vers 7. Na so Masra taki: Pikin fu Israel, un de a srefi gi mi leki den pikin fu Etiopia. Èn den pikin fu Etiopia na blakaman. Den Etiopiërs na blakaman. Den Egyptenaren na blakaman. Den Etiopiërs disi na den Egyptenaren, na Misraim. Kush na blakaman dya. A e vergelijk den baka, a taki mi pikin Israel, un de a srefi gi mi leki den pikin fu Etiopia. Na mi puru Israel na ini Egypte kondre, ma na mi puru den Filistijnsma na ini Kaftor tu, nanga den Arameisma na ini Kir. Leki fa mi leg uit, ala den Bijbelse sma disi na blakaman. Na grontapu, den leiders, den wetiman, den Europeanen, na den wetwasi den. Alleen fu yu wani gersi den. Un meni fu un sa e wani gersi den, omdat un e dini wete Yesus. Èn na nanga a bigi falsa den kisi un meni sma, na wete Yesus. Èn logisch, want efu yu e bribi taki Yesus weti, yu o wani de weti owktu. Want yu denki, efu mi e bribi, efu Yesus weti, dan mi blaka, suma na mi? Efu a Gado weti, dan mi mus de weti owktu. Ma nee, den wetwasi en. Yesus na blakaman, a skrifi ini a buku fu Openbaring. Yu kan leisi ini a buku fu Daniel. Adam en Eva, nanga a doti den meki den. A doti na te yu diki a doti. Te yu e diki go, o moro dipi yu e go, na bruin. Adam nanga Eva meki na a beeld fu Kristus. Kristus na blakaman. Ya? Kon go ini a buku fu Lobi Singi, hoofdstuk 5, vers 5 go miti 9. Taigi mi, yu moro moi uma di de. San a lobi fu yu abi moro leki den trawan? San a lobi fu yu abi moro leki den trawan? Taki yu wani fu weki, taki yu wani fu wi meki sowan sweri? Omeni leisi yu wani Gado fu taigi yu taki yu moi? Yu na wan moi frow. Den tra sma mening no belangrijk. A grontapu disi mening no belangrijk. Want efu yu e verwacht taki a grontapu disi mus taigi yu taki yu moi, noiti yu o yere dati. Yu o yere juist a tegenovergestelde. A skin fu mi lobi e brenki, a rediredi, a moi moro 10.000 trawan, yu huidskleur moi. En ede na fu gowtu, lala gowtu, a kroru wiwiri fu en blaka trutru. Yu moi skapu wiri. Yu wiri leki fa Yesus abi skapu wiri, na so yu wiri moi. Ini a Bijbel buku a skrifi busi, busi, busi. Boshaar. Dyaso den poti kroru. Yu wiri moi. Stop waka nanga dedesma wiri tapu yu ede. Yu no e si den tra folku e waka nanga yu wiri tapu den ede. Yu no e si den tra folku disi e meki omen sortu video abra fu wiri, fu over producten, haarproducten. Den e meki video fu haarproducten. Dan baka te den kba taki, leg uit fa a video, fa a haarproducten bun gi yu wiri, fa den lobi den wiri. Dan den drai, dan den teki wan blakaman pruik, wan pruik fu afro, dan den poti tapu den ede, dan den leg uit fa den trots tapu den wiri. Suma o teki yu serieus? No wan sma. Omeni blaka zuster den meki reclames fu haarproducten. Dan den o leg uit fa den lobi densrefi, disi nanga dati, dan kba fa di, dan den poti wetiman wiri tapu den ede. Suma o teki yu serieus? Sma no o teki yu serieus. Yu no kan taki yu trots tapu yu wiri, trots tapu yusrefi, ma yu e waka nanga tra sma wiri tapu yu ede. Yu kan taki yu e du en gewoon, gewoon is niet gewoon, gewoon yu no lobi yu wiri, yu no lobi yusrefi. Un mus kba nanga a lei, un mus de eerlijk nanga yusrefi. Efu yu no lobi yu wiri, taki gewoon yu no lobi yu wiri. Ma altijd un o kon nanga excuus van nee, omdat mi e lesi fu brei mi wiri, daarom mi e waka nanga pruik. Is niet waar. A no tru. Efu den tra folku disi no ben e taigi yu taki den wiri no ben moi, noiti yu bo o du en. Yu bo o tan waka nanga yu moo wiri, efu na rasta yu abi of na fa yu bo o go du nanga en of drai en, dati yu bo o tan du. Ya? Dus yu wiri moi. Un o go ini a buku fu Krutu Bakra, hoofdstuk 16, en dati na a buku fu Richteren. Oké, a skrifi taki: Dan Delila taigi en taki: Te nanga now na kori yu kori mi, yu lei gi mi, en disi na Samson. Sorry, Simson. Yu lei gi mi. Trutru, now fa wan sma kan tai yu? Ne Simson piki en taki: Yu mus brei den seibi frekti fu mi hori nanga a tetei fu a wroko sani, di e brei tetei tron krosi. Dan yu mus fasi en nanga wan pina na a sei planga. Efu yu du dati, dan mi no o man du noti. Mi o de leki wan ibri tra sma. Fa Simson fadon na sribi, na so Delila, of Delaila, Delila brei den frekti fu en hori nanga a tetei. Mi no o leisi go fara, ma dyaso yu leisi taki den a ben abi loks, a ben abi rasta, a ben abi seibi rasta a ben abi. Leki fa yu e si omeni brada den abi rasta. Yu wiri moi, yu wiri bun. Omeni zuster abi rasta. Yu wiri moi. No meki sma kon taigi yu taki yu wiri no moi. Yu wiri moi. Suma e taigi yu taki yu wiri no moi? Na den weti folku e taigi, na Europeaan e taigi. A sem sma san verkracht, mishandel wi voorvaders, taigi den taki kari un ala sortu nen. Na en kon taigi yu taki yu wiri no moi. Efu yu leki wan manengre abi rasta, yu no man feni wroko. Yu mus gersi den. Omdat te yu e gersi den, dan yu e gi den a glori, yu e prijs den. Den no wani fu yu de leki yusrefi, den no wani fu yu gersi yusrefi. Den no wani fu yu de leki fa Gado meki yu. Want efu yu lobi yusrefi, dan den ati e bron. Èn den tra folku disi yu e si en, a moment san yu e warderi yusrefi, den ati e bron. Omdat den si taki yu sabi suma na yu. Yu mus tan ondro den, yu mus tan opo den, yu mus tan prijs den, yu mus tan aanbegi den. Dati den wani. Ma brada, no meki sma kon taigi yu fu koti yu loksu. Zuster, efu yu abi loksu, no meki sma kon taigi yu fu koti en. Of yu e teki mi, of yu no e teki mi a wroko. Ma mi no o koti mi wiri fu gersi yu. Dus yu zuster, yu wiri moi. Suma e kweki loksu? Na blakaman wawan e kweki loksu. Mi no abi en over den wetiman yu e si nanga den sortu loksu tapu den ede, nei. Want te yu taki rasta, ala sma na Jamaica den e denki, na den Jamaicanen. Nownow omeni brada e kweki rasta, loksu. Na blakaman e du en. Yu wiri moi. Un go ini a buku fu Lukas, hoofdstuk 7, vers 37 go miti 38. Ya? Mi hopu tak' a les dya yu ben e bribi tak' den Israeliten na blakaman. Èn mi hopu tak' yu e volg tot nu toe. Want efu yu si tak' na inderdaad na blakaman, dan ala sani san wi e leisi dyaso, a no de wan moeilijk sani gi yu fu begrijp. Oké, dan wi o leisi. Lukas hoofdstuk 7, vers 37, 38. Wan uma ben libi ini a foto, èn ala sma ben sabi en leki wan sondusma. Di a uma kon sabi taki Yesus de ini a oso fu en, fu a Fariseiman e nyan, a teki wan albas batra nanga miro oli na ini. Dan a go drape, a go tnapu baka Yesus na en futu sei. A ben e krei, a nati Yesus futu nanga en watra ai. Dan a drei den nanga en edewiwiri. A bosi Yesus futu, dan a lobi a oli gi en. A drei en edewiwiri, en Yesus futu nanga en edewiwiri. Na blakaman wiri de leki spons. Wi blaka frow, wi ben abi bigi wiri, ma te yu go leisi a buku fu Yesaya, Gado vervloek wi ook tu, a vervloek a wiri fu wi. Yu abi de meeste umeni sisa dyaso, den Gado blesi den nanga moi wiri. Ma trawan niet. Trawan niet. Den no e poti weave, want umeni zuster dya na weave e dede, e vernietig a wiri fu den. Mi, na a weave vernietig mi wiri. Ma trawan no e poti weave. Ma altijd den meki muiti fu kweki den wiri. A wiri no e gro. Ma vroeger, wi ben de a echte Rapunzel. Wi na Rapunzel. Bigi wiri, moi edewiwiri. En daarom mi umeni fu den zuster ook tu. Yu abi a yeye dati ini yu. Yu wani langa wiri, omdat a de ini wi. Leki fa wi blakaman, wi lobi gowtu. Omdat wi Masra Yesus na en ben gi wi gowtu sani. Wi lobi modo, a de ini wi sili, wi lobi modo, na Gado meki wi so, a gi wi, di a den voorvaders fu unu di a blesi wi, a blesi wi nanga rijkdom. Dan altijd a tan ini wi, modo, gowtu, sieraden. Leki a langa wiri sani, a tan ini yu sili, daarom meki yu e wani poti langa brasyo wiri. Yu e waka nanga langa wiri moro leki den tra folku srefi, omdat a de ini unu sili. Wi na echte Rapunzel. A frow disi nanga bigi edewiwiri a abi tak' a teki en, dan a figi. Dati wil zeggen a wiri fu en langa zodanig tak' a teki en, dan a figi en even, leki wan spons. Yu wiri moi, zuster. Of a syatu of a langa, waardeer yu wiri. Waardeer yusrefi. Dan yu o feni bun. 1 Korinte hoofdstuk 11 vers 15. A skrifi taki: Ma na wan grani gi wan umasma efu a abi langa wiri. Bika Gado gi en langa wiri fu tapu en ede. Yu wiri moi. Langa wiri, èn te yu leisi en a skrifi ook tu van efu yu e freti yu wiri ergens. Ya. Ma mi denki na wan tra presi a skrifi taki yu e brei yu wiri. Sortu folku e brei den wiri? Na wi blakasma. Ma den tra folku o sori yu taki yu no mus brei yu wiri, want a no moi te yu e brei yu wiri. Yu, a no e hori dya, a no e hori na a kulturu disi. Now san den e du, den fufuru en. Dan den e kari, den e gi en wan nen e kari, fa den e kari a frow, a ex fu Kanye West, mi fergiti en nen. Den plastic wan drape, e spoiti den bele, lepi, ala sani. Kim Kardashian, den e kari en of na the Kardashians hair, baka finga go na baka. Sori un te den Kardashian feni a wiri dati uit. Ma na so den sma disi e de, te wi kon nanga wan sani, dan den demoniseer, fa mi no sabi fa mi mus taki en, maar dus te wi blakaman kon nanga wan sani, dan mi no sabi fa mi mus leg en uit yere, maar den e taki negatief abra a sani dati, den o taki a sani dati takru. Dan vervolgens dan den o teki en, dan den o claim en, dan den o taki na den kon nanga en. Dan pas te den waardeer en, dan pas a moi. Ma te wi abi en, te wi kon nanga en, te na wi, a lelijk, ma te na den, na a moi. Ma na wi wan e frekti un wiri. Yu si? Dus yu wiri na yu kroon, èn na tru. Yu wiri, wan blaka frow, wan blakaman frow, wan wiri, èn a no blaka frow, ala sortu frow, yu wiri na yu kroon. Te wan frow abi wan wiri, yu e si tak' yu wiri na echt yu kroon, dape na yu kroon. Daarom meki yu mus stop poti weave. Gi a wiri fu yu, meki gi a wiri fu yu, gi en a kans fu gro. Meki a adem, want a wiri a e adem. Meki a e adem, dan a o gro. Stop waka nanga sma ede tapu, sma ede wiri tapu yu ede. Yu moi, yu meki leki yu, Gado moi, di Gado meki yu, a no meki wan fout, a no wan mistake a meki. Na precies fa yu ben mus kon, na so a meki yu. Oké, stop e arki den tra folku disi e taki a sani abra yu ede wiri. Yu wiri moi, of no a syatu of a langa, a moi. Oké? So, dan wi o go even na a buku fu Yesaya, want yu taki abra yu uiterlijk, fa yu moi, ala sani fu yu moi, zuster. Yu wiri moi. Oké? Mi leg yu uit taki yu huidskleur, Gado taki yu moi, yu na moro moi vrouw, ondanks yu blaka, yu moi. Ala sani fu yu moi, yu na moro moi wan mindri ala den tra folku. Daarom meki den wani vernietig yu, den wani fu yu hati yu ede wiri, den wani fu yu hati yu noso, den wani fu yu hati yu lepe, yu bele, den wani fu yu hati ala sani fu yu, dan yu gersi den. Ma Gado taki yu na moro moi wan. Èn efu yu e hati yusrefi, zuster, yu e hati Gado. Efu yu no lobi yusrefi, yu e hati Gado, omdat na Gado formeer yu. Èn kon go leisi wan sani disi, efu yu e blisi yusrefi, e verander sani na yusrefi, yu abi te maken nanga Gado. Want yu e taigi Gado taki luku no, san yu du no moi. Èn a dei o kon, zuster. Gado o aksi yu. Yu mus verantwoord fesi Gado. Ya? Oké, mi o leisi Yesaya 45, vers 9 go miti 11. A kaba gi a sma di e hori feti nanga a wan di meki en. A no de noti moro leki wan pisi fu wan broko kleipatu, mindri tra broko pisi. Yu e hori feti nanga Gado, a wan di meki yu, na Gado meki yu. A taigi yu kba taki yu na moro moi wan mindri ala den tra frow. Na en meki. Ma taki den sma san e hori feti nanga en, den e dyugudyugu, den e taki fan, wi o leisi dadelijk. A taki a kba gi den. 10. A kba gi a sma di e taigi en papa taki. No, nee, wakti, ya, a pisi leki klei. Broko pisi. A klei doti no man aksi a sma di e wroko en taki: San yu e meki? A klei doti no man kon aksi a sma san e meki en taki san yu e meki. Omdat a klei doti no abi macht. Efu a sma no poti ai gi a klei doti of san a poti gi en, a no abi en. Dus un meni fu yu e aksi Gado taki san yu e meki. Te yu e hati yusrefi, zuster, na den sani na so Gado e si en. Yu e kon taigi mi taki mi no meki yu moi. Yu e kon taigi mi san mi mus meki, fa mi mus meki yu. Ma mi sori taki yu na moro moi frow. Ma yu e kon taigi mi taki yu ben mus gi mi gratu wiri, daarom meki mi e waka nanga tra sma wiri tapu mi ede. Yu ben mus gi mi weti huid, daarom meki mi e bleach mi skin fu gersi den tra folku. Mi e du ala sortu sani, taki leki den, waka leki den, du ala sortu sani, e trow nanga den man. Alleen fu mi gersi den tra folku. Alleen fu den tra folku waardeer mi. Fu den accepteer mi. Ma zuster, nooit den o accepteer yu en nooit den o waardeer yu. Omdat yu no e waardeer yusrefi en yu no lobi yusrefi. Ya? A kaba gi den sma dape, a taki. A kaba gi a sma di e taigi en papa taki: San yu meki? Un meni fu unu zuster san no lobi yusrefi, na dati yu e taigi yu p'pa. Saide yu meki mi? Saide mi p'pa no ben de wan wetiman of wan ingi of wan Hindustani of wan Sneisi en noem maar op? Saide mi p'pa no ben de wan tra folku, zodat mi ben de wan dom, zodat mi ben de wan dogla? A kaba gi den. Noso di e taigi wan uma taki: San yu e pusu kon na doro? Saide mi man meki mi? Saide yu meki mi blaka, disi nanga dati? Saide yu no ben libi nanga wan tra man? E taigi yu p'pa taki: Saide yu no ben libi nanga wan tra folku frow fu mi ben de wan dogla? Yu e taigi mama taki: Saide yu no ben teki wan tra folku man fu mi ben de wan dogla? Zuster, stop taki den sani dati. Want Gado taigi yu taki yu na moro moi frow. En efu yu e tan denki so, zuster, leki fa un taki, a taki a kaba gi den sma san e denki so. Gado no e meki grap. Oké. Na disi Masra e taki, a santa wan di meki Israel nanga en anu, a meki yu nanga en anu. Yu noso, yu ai, yu huidskleur, yu wiwiri, ala sani a meki. Leki fa ini a bigin a meki, ne a taki is mooi, is goed. A meki a son, a man, ala sani a meki, a taki is goed. A meki Adam nanga Eva fu a doti. San bruin doti, a taki is goed. Ala sani san Gado meki is goed. Solanga yu no abi afwijking, solanga yu a no handicap, yu bun. Na Gado mus lobi yu. Sma no abi fu lobi yu. Èn leki fa mi taki, yu mus lobi yusrefi. Efu yu sabi suma na Gado, leki fa mi taki, efu yu sabi a koni fu a buku disi, efu Gado gi yu koni fu yu begrijp a buku disi, dati wil zeggen yu sabi fa Gado de, yu sabi suma na Gado, dan yu o sabi yusrefi, dan yu o meki yu ferstan o de, yu keuze o de verstandig, yu o meki verstandig keuze leki fa mi leisi net. Dan yu o feni bun. Ma efu yu no sabi yusrefi, Gado no gi yu en koni fu yu sabi suma na yu, yu no o meki verstandig keuze, dan yu no o feni bun. Want efu yu e tan e bleach yu skin, zuster, yu o kisi huidkanker. Yu e tan e waka nanga den dedesma wiwiri disi tapu yu ede, na omeni vervloek de tapu den sani dati. Demon, den abi demonen. Omeni sisa e waka dya, den no man abi man. Dan yu e vraag yu af fu san ede. Omeni demonen tapu den pruik dape. Hè? Ala sortu sani yu e du. Yu no o feni bun, zuster. Kba fu a dei, yu no o feni bun. Unu omeni zuster e waka e poti false billen. Kba fu a dei, yu no o feni bun, zuster. Ma yu no sabi san de ini den sani dati. Winsi den taki fa na yu vet fu, of den puru en fu yu bere poti drape. Yu no sabi san den poti ini sei. Yu e vertrouw den sma disi. Yu e vertrouw den. Yu e vertrouw den. Dan kba fu a dei, omeni fu unu o bigin abi sortu huidkanker, ala sortu siki, bele e pori. Yu no o feni bun, zuster. Wees tevreden, wees blij met je lichaam. Ya? Oké. A no de na anu. Wakti, mi o leisi ete wan. Na disi Masra e taki, a santa wan di meki Israel nanga en anu. A meki yu nanga en anu. A no de na anu fu aksi fa sani o waka nanga den pikin fu mi ini a ten di didon na wi fesi e kon. A ten san e kon, zuster, drai kon na a Gado fu Israel, dan yu hori en steifi. Want a ten san e kon, a no o go bun. A ten san e kon na dungru ten. Ya? Na komanderi un wani komanderi mi san mi mus du. Yu wani taigi Gado san a mus du, fa Gado mus meki yu, fa yu ben mus kon. Zuster, kan aksi Gado pardon tide. Stop waka nanga tra sma wiwiri tapu yu ede. Efu yu ben bleach, stop bleach yu skin. Ma a dei e kon, a dungru dei e kon, zuster, efu yu e du den sani dati, yu no o feni bun. Yu no o feni bun, zuster. So dan mi o drai wan video gi. Oké, mi o drai even wan video gi fu sori en a video disi na de kro, mi o suku dadelijk a titel. Meki mi luku yere, mi kan feni en. Mi fergiti a nen. Ma mi o suku en gi dadelijk. Èn dyaso, wi o luku wan sani even. Abra slavernij, oké? Fa yu blaka frow, fa omeni fu unu e hati unsrefi èn fu saide ook, leki fa mi e taki, a buku taki tak' yu na a moro moi frow fu mindri den trawan. Èn omdat yu na a moro moi wan ook tu, den tra volk den ben dyarusu, a slavenmeester en frow altijd a ben dyarusu. Kon un luku. We're living and standing on the steps, the selling of slaves took place. And in the surroundings, there were the buyers. So they let the slaves come up, and then they start to examine them, man or woman, and say, "Well, you are this, and you are that, you are ugly, you're not good enough, your nose is too big, you're not strong enough." Imagine that since then, the slaves started to believe that they are nothing. They are ugly, that their noses are too big, that their hair is not good, and so on. Thick lips. Yes, because it's what they hear all the time. So a video disi mi o gi a nen dadelijk, want na wan brada fu Afrika kon na Sranan, of na wan Sranan frow dyaso. A kon na Afrika, wan brada kmoto fu te na a kmoto helemaal uit Afrika, dan a ben kon abra slavernij, a ben wani sabi bepaalde informatie. Dan a frow disi ben taigi en, en sori en. A sori en go, yu kan luku a heri video, mi o luku efu mi kan poti a link ondrosei, dan yu kan volg a Sranan vertaling fu en. Ya, dan yu sori fan fa den ben e seri den voorvaders fu unu. Dan te den ben poti den fu seri, dan den e taigi den omen sani. Fa yu no moi, yu lelijk, yu no so bigi, disi, dati, ala sortu sani den ben e taigi den. Te leki den srefi bigin kon bribi taki den no moi, dan a noti ya, yu ben niks waard. Èn dati tan te nanga dei fu tide, a tan ini un ede. Na dati san den sortu sani disi, san den slavenmeester nanga en frow ben e taigi unu. Wi e bribi te nanga dei fu tide taki wi na noti. Efu wi no e gersi den tra folku disi, wi a noti. Efu den no taigi wi taki wi moi, wi no moi. Na so wi e bribi, ma is niet waar. Leki fa mi leisi net uit a buku. Na a ferstan fu Gado. Efu yu ferstan a buku disi, Gado o gi yu koni, yu o lobi yusrefi. Efu yu ferstan a buku disi, yu o lobi yusrefi, omdat yu sabi suma na yu. Dan yu o warderi yusrefi, dan yu keuze o moro verstandig. Den keuze fu yu san yu e meki ini libi o verstandig. Dan yu o feni bun. Oké, dan kon leisi, kon arki go doro, ya. This is the surrounding where the rich people were living. For example, the building over there. The owner was one of the richest people. It was a woman, Madame Suzanne Duplessis, and she's known in history for her cruelty. And one of the stories is that because of her jealousy, she cut the breast of one of the slaves and put it on a plate for her husband, because her husband was looking too much to the beautiful slave woman. On the feast they had, they hang slaves on the ribs and they enjoy. Yu si, zusters? Yu si, di mi taigi ini a bigin taki, a fasi fa wi e libi, a fasi fa den e presenteri wi blaka frow taki wi a noti. Taki yu mus gersi wan Europeaan frow, of yu mus gersi den tra frow nanga gratu wiri, of yu mus lichti leki den, dan pas yu moi. Na lei. Na lei den e lei, is niet waar. A buku taki yu na a moro moi wan. A programma disi na vernietig yu blaka frow. Den Europeaan frow disi na den kon nanga a idee dati, omdat den ben dyarusu tapu yu. Dan den kon nanga a idee fu broko yu saka. A Europeaan frow kon nanga a idee, dan a presenteri en gi en masra. Wan sani mi o taigi yu, si, frow abi makti. Efu wan man lobi wan frow, a man dati kan kiri gi a frow dati. Èn de meeste sani san den Europeaan man disi du, na a frow fu en, na door a frow fu en a du den. Den Europeaan man disi den e go na omen Afrikaanse kondre, den e go verkracht, kiri, beroof, teki diamanti, ala sortu sani. Suma e gi den sani dati? Na fu please a frow fu en, na fu please den weti fu a frow, a slavenmeester, de meesteres. Na fu please a weti frow. Ala den diamanti san den e fufuru, den e go na Afrika, den e teki, den e beroof. Suma e weri den? Na a frow fu en e weri den. Den ben kroon. Moro diri horloge, moro diri, ala sani moro diri. Na alleen fu please a frow fu en, dus door a frow fu en a e kiri fu vernietig. Dus na a frow fu en kon nanga a idee taki mi mus kon nanga wan idee fu broko saka den blaka frow disi. Want den man fu, a man fu mi, a man fu mi, den man fu unu, den lobi den, den e luku den heri dei. Dus un mus kon nanga a idee fu meki sorgu taki den broko saka. Wi mus kon nanga a idee fu sorgu taki den firi densrefi lelijk. Den taki den mus wani, den mus gersi mi. Den mus man denki mi, mi mus kon nanga a idee fu broko den saka zodanig taki pas te den taki na mi mus de den voorbeeldfiguur. Na mi mus de den voorbeeldfiguur, na mi mus de dyaso, na mi mus de a queen. Èn den mus de a slaaf. Èn na a frow disi, leki fa yu yere. Den frow, a frow ben koti den slaaf, den slavinnenbobi, den blaka frow. A e koti den bobi fu den, dan a e presenteri en gi a man taki: Luku a slavin san yu ben luku heri dei. Mi koti a bobi fu en, mi poti en dya gi yu fu yu nyan. Na so dyarusu a ben dyarusu. Èn na a sem dyarusu dati den abi te nanga dei fu tide. Daarom meki omeni fu den blaka zusters san e libi nanga den tra folku disi, man. Yu denki den frow fu den no e dyarusu? A sem haat san a frow disi ben abi vroeger, a Europeaan frow disi, na a sem haat dati den abi te nanga dei fu tide. Omeni fu den san yu e si den, yu e waka nanga den man fu den na strati, den no lobi so. Èn solanga den man vernietig yu, den o tan vernietig yu. Daarom meki den poti blaka frow wisiwasi a tv. Nono, den e presenteer tak' wi mus fatu. Te yu e si blaka frow a film dyaso na e du wisiwasi sani, poti densrefi wisiwasi, meki bari, ligeri, feti, don. Na so den e presenteer, na so a grontapu e presenteer unu. Èn na a weti frow disi de na en plan dape fu broko yu saka, omdat a sabi tak' yu na a moro moi frow. Ten eerste, mi o sorgu tak' den e weri mi edowiri. Mi o sorgu tak' den e hati den edowiri. Tak' den mus waka nanga Europeaan edowiri, den mus wani gersi Europeaan, den mus poti ala den sortu contactlens fu gersi mi. Na so mi o sorgu taki na so den mus kon denki. Den mus man gersi mi. Mi o gi den a firi, mi no sabi fa mi mus legi en, mi hoop mi helder, ya. Mi no bun ini taki. Ma mi hoop mi helder. Dan wi o leisi 1 Korinte 3, 16 go miti 18. Un no sabi dan taki unu na a santa presi fu Gado? Èn taki a yeye fu Gado e libi na ini unu? Yu a no yu eigendom, leki fa Gado taki mi meki yu nanga mi anu. Na en meki yu poti so. Ma na a slavenmeester nanga en frow, na den sorgu taki yu e hati yusrefi. Zodat a slavenmeester frow kan feni ala glori. Zodat ala man e lon baka Becky. Zodat ala man e lon baka den weti frow. De Europeaan frow of na soort, maakt niet uit als het maar geen donkere vrouw is. Na den sma di sorgu so. Na den Europeaan sorgu tak' na so a mus de. Ya? Èn solanga yu e wani gersi a frow fu en, na den o de a kwin. Solanga yu no aksepteri, warderi yusrefi, yu a no kwin, zuster. Yu o tan a slavin. Ya? Ma na Gado meki, Gado taki yu na a moro moi wan. A taki yu na a moro moi wan, yu na en tempel. Oké? A yeye fu en libi ini yu. Efu wan sma pori a santa presi fu Gado, Gado o pori a sma dati baka. Bika a santa presi fu Gado santa, santa, èn unu na a santa presi dati. Ma sowieso mi no focus ini a spiritu, want a spiritu sei yu mus hori Gado geboden nanga en wet. Yu mus hori en wet nanga en geboden. Dan pas yu krin, ma efu yu no hori Gado geboden nanga en wet, yu no krin, zuster. Èn omeni fu unu, reden san meki mi kon leisi a les disi, a tekst dya. Omdat leki fa mi leisi ini a buku fu Yesaya net, a taki vernietiging gi den sma san e kenki densrefi, san e haat densrefi. San o wani go taigi Gado taki sanede yu meki mi so. Ma a taigi taki luku no, yu skin na yu santa presi. Oké? Yu na wan, yu en santa presi. Efu yu vernietig yusrefi, meki mi go luku sortu, ya, don so, dan a skontoti. Wan tra presi a skrifi taki, mi fergiti a vers dati. Ma a skrifi taki, efu yu vernietig yu tempel, Gado o vernietig yu owktu. Den wan fu yu san e waka e bleach yu skin, e du ala sortu sani fu yu no gersi a sma san Gado meki yu. Yu e vernietig a tempel fu yu, dan Gado o vernietig yu owktu. Na a dei fu dag des oordeels, sisa. Yu abi verantwoord. Èn omeni fu unu dyaso, leki fa mi e taki, omeni sani san wi e du nanga wisrefi. Efu yu no drai yu libi, zuster, a no eindig moi gi yu. Den wan fu den san e poti ala sortu sani go ini den skin. Efu Gado drai en baka gi yu, den sani dati kan tron siki gi yu. Wi o go leisi den laatste buku, èn a buku fu Esther, wi o leisi dri hoofdstuk dya, ma mi no o leisi ala yere. Wi o bigin na hoofdstuk 2, dan wi o leisi 1 go miti 2, wi o leisi 1 go miti 10. Oké? Baka wan pisten di a atibron fu kownu Ahasveros ben saka a prakseri Wasti baka. A prakseri san Wasti ben du nanga a wet di a ben meki fu strafu en. Dan knekti fu kownu di ben wroko spiritu gi en, en wawan, taigi en taki kownu mus seni suku wantu moi yongu pikin di noiti no sribi nanga wan man ete. Yu opo go na 4. Dan a umapikin di sa de so Dan a umapikin di sa de a moro moi wan ini a ai fu kownu sa tron a frow fu kownu na en presi, na a presi fu Wasti. Kownu ben seni a rai fu den man bun, èn a du san den taki. Now a ben de so taki wan man ben e libi ini forti Susan, di ben de Mordekai. A ben de wan Dyu fu a lo fu Benjamin. Mordekai ben de a manpikin fu Jair, Jair ben de a manpikin fu Simi, èn Simi ben de a manpikin fu Kis. Mordekai ben de wan fu den sma, nee, dan mi o dyompo go na 8, nee, 7. A ben de a kweki papa fu Hadasa, di den e kari Ester tu. Ester ben de a umapikin fu wan omu fu Mordekai, èn a no ben abi papa nanga mama moro. Baka a dede fu den bigisma fu en, Mordekai ben teki en leki en eigi umapikin. Ester ben abi wan moi skin èn a ben abi wan moi fesi tu, i si. A ben de wan moi dame. Leki fa a buku taki, yu na a moro moi wan fu ala den. Ester ben de wan moi frow. Èn i si, na Mordekai kweki en. Ini a ten disi, a eigi omu fu yu dyaso san o teki yu, dan a kweki yu, a o misbruik yu. A o misbruik yu. Dus zuster, un sabi san un e du, un sabi suma un e libi un pikin gi. Want takru yorka e waka. Den demonen los. Daarom meki yu mus dini Gado, omdat den geboden fu en de leki wan schild. Efu yu no e dini Gado, yu na a schild. Dan efu yu e libi yu pikin overal, zuster, den sani disi kan overkomen en. Un mus de voorzichtig, nownow den no e meki grap. Overal den e verkracht sma. Ma Mordekai ben de wan bun sma. Dus a ben kweki a pikin disi, Hadasa. A ben de wan moi frow, leki fa a buku taki, a taki wi na wan moi frow. Dan a kweki en, oké? A ben abi moi fesi tu. A besroiti fu kownu ben de tron wan wet. Ben panya lontu. Dan fu ala sei den tyari umapikin kon na wan ini a tranga fortu Susan. Èn poti den ondro a frantwortu fu Hegai. Dan den ben tyari Ester go ini a kownu oso tu, èn poti en ondro wan frantwortu fu Hegai. A man di ben abi a frantwortu fu luku den uma fu kownu. Ester ben fiti ini a ai fu Hegai, èn Hegai ben du moro muiti gi en. So esi-esi a ben man. A gi Ester den switi smeri oli, èn a sorgu taki a kisi a spirutu nyanyan di den ben musu kisi. Moro fara a gi en seibi fu den moro bun umasma di ben wroko ini a oso fu kownu fu yepi en. Èn a tyari den go tan na a moro bun presi ini a oso fu den uma fu kownu. Ester no ben taigi no wan sma fu sortu foluku noso famiri a kmopo, bika Mordekai ben taigi en taki a no mus du so, a no taigi den taki en na Dyusma, omdat den sma disi na wan tra foluku. Ma na Gado e du en wroko. Na Gado e du en wroko. Ma mi wani leg u uit taki a sisa disi ben de wan moi frow. Èn leki fa un leisi, Gado taki wi na a moro moi frow, den tra man den lobi wi. A sem sani dya. Leki fa un ben leisi a verhaal fu Abraham nanga Sara, a taki te wi e go, taki, yu no taki mi na yu man, anders den o kiri mi, dan den o teki yu leki yu frow, omdat yu moi. Èn na dati altijd e psa. Leki a slavernij ten, mi o taki en baka. Den ben kiri den man, zodat den ben kan teki den frow. Omdat den frow moi. Ini a ten fu Exodus, ini a ten fu Farao, den ben kiri den man, den pikinnengre boi. Ma den ben taigi den frow, den vroedvrouw taki, efu na wan frow, no kiri en. Omdat san psa, wi kan teki en leki wan slaaf, en plus wi kan e sribi nanga en, omdat den na wan moi frow. Ma den man, un kan kiri den man. Omdat den man no mus kon dyensi unu. Te nanga dei fu tide. San den tra folokman e du? Den poti den man wisiwasi. Den o taigi yu taki den blakaman no man sorgu frow. Den blakaman, den na slechte vader. Den no man de wan bun vader. Den no man de wan bun man. Den na wisiwasi. Na so den broko den man fu un saka, dan omeni fu unu, dan wi e bribi now taki den man fu un na noti. Taki yu kan bereik wan doel pas te yu teki wan tra man, ma a no tru. Dati na a wroko fu a wetiman fu vernietig a blakaman. Zodat na en wan kan meki misbruik fu yu. Yu si? A fasi fa a blakaman nanga a blakafrow de, na a wetiman nanga a wetifrow kon nanga a plan fu vernietig yu ala tu. A frow sorgu tak' yu frow tan na ondro, a wetiman sorgu tak' yu blakaman tan na ondro. Den e wroko samen. Ya, dus dyaso den kisi Esther. A man e meki muiti gi en zodanig taki a mus tron a kownu. Èn na Gado e wroko dyaso, na Gado wroko. Na Gado poti Esther dyaso. Volgens a Bijbelboek, un no mag trow nanga den tra foluku, ma Gado, in bepaalde gevallen Gado e sorgu tak' a mus psa, omdat Gado wani du wan sani. Oké? Dan wi o dyompo go na hoofdstuk 6. Dan wi o leisi 1 go miti 6. Tapu a di fu dri dei Esther weri wan fu den kownukrosi fu en. Dan a go tnapu tapu a inisei pren fu a kownu oso, na abrasei fu a bigi kamra. Dus kba fa uiteindelijk den kisi en, leki den kisi gi en. A man meki muiti, dan a no en, na Gado poti en fu a tron a kownu. Want a kownu kisi gi Esther, omdat Esther ben moi. A taigi un toch tak' den tra volk, wi na wan moi frow, wi na moi frow, we zijn mooi. Dan a kownu kisi gi Esther. Ya? Dus a dei dati a weri a kownu yapon. A yapon san a kownu frow mus weri, a weri en. Dan a go tnapu fesi a pren fu a kownu oso, na abrasei fu a bigi kamra pe a kownu ben e sidon. Kownu ben e sidon tapu a kownu sturu fu en, na abrasei fu a doro. Di kownu si Esther tnapu tapu a pren, en ati firi prisiri, want a taki: Mi Gado, a frow disi a moi. A firi prisiri. Dan a langa a gowtu kownu tiki di a ben hori na en anu go na en. Esther waka go, dan a fasi a edesei fu a tiki. Dus na so den kownu, te yu mag kon, dan den sani a tiki toch. So, dat wil zeggen, yu kan taki. Je bent welkom. A ben lobi Esther. Leki fa a buku taki, wi na a moro moi frow. Ya? Dan nanga 6. Dan kownu aksi en taki: San psa, Esther? San yu wani aksi mi? Awinsi na afu fu a kondre fu mi yu wani, mi o gi yu en. Esther piki taki: Efu kownu feni en bun, mi wani kari kownu fu kon tide makandra nanga Haman gi a nyanyan di mi meki sperutu glari. Èn mi no leisi ala verhaal, ma mi wani leisi. Taki, yu moi zuster. Yu sabi, te yu leki wan frow di Gado meki wi, leki fa mi taki Gado meki wi, wi blaka frow, a meki wi tak' wi moi, tak' wi na moro moi wan. Dan a dyaso, wacht hier, mi no leg en bun uit. Dus ya, ook, mi no sabi fa mi mus leg en. Oké, oké, mi denki, mi no ben sabi fa mi mus leg en uit bun, mi mus leg en bun uit. Ma anyway, dyaso yu e si taki di a man disi, di a si Esther. Esther ben moi zodanig gi en. Taki a taki: Esther, winsi afu fu a koninkrijk fu mi, mi e gi yu afu fu a koninkrijk. Na so, afu, na a lobi san mi abi gi yu, na so, zoveel is het. A lobi san mi abi gi yu. Aksi mi, mi e gi yu ala sani san yu wani. Omdat, un sabi fu saide? Omdat Esther ben sabi suma na en, Esther ben waarderi ensrefi. Ini a ten disi, omeni fu unu zuster san e libi nanga den tra folukuman, den no e denki leki fa a kownu disi ben denki gi Esther. Taki fu mi yepi yu gi afu fu mi koninkrijk. No. Omdat den no e waarderi yu, omdat yu no e waarderi yusrefi. Omeni fu den tra man san wi e trow dya, omeni fu den blaka sisa dya e trow nanga den wetiman. Den no e waarderi yu. Den no e denki fu gi afu fu den koninkrijk. Den no e denki fu feti gi yu. Den geef alleen om yu, san de mindri yu koto, san de ini a koto fu yu. Leki fa ini a ten fu a slavernijtijd, a slavenmeester e verkracht unu voorouders. A no man tan sondro a sani dati, na a te nanga di fu tide na a sem sani dati e go doro. Het is geen liefde, na lostu. Ma efu na lobi, dan a bo feti fu redde yu nanga yu volk. A bo sorgu taki, omeni, a onderwijs, of ya in Europa, of maakt niet uit pe a de, sortu posisi a sidon, a o yepi yu volk. Ma omeni fu unu sisa san e libi nanga den tra volk disi, ma èn den no abi wan hei posisi. Winsi a de wan docent of a e seri ini wenkri of weet ik veel. A kan meki wan verschil. Ma den no e meki no wan verschil, omdat den no de nanga yu fu yepi yu. Den e libi nanga yu fu lostu. Èn den sabi tak' yu no lobi yusrefi owktu. Den sabi tak' yu e hati yusrefi, yu no e warderi yusrefi, dan den no warderi yu owktu. Den sabi tak' luku disi, mi sabi tak' a frow disi e go nanga mi omdat a wani fu mi gi en wantu mix kinderen. Omdat a no wani meki wan pikin san e gersi ensrefi. Èn den no e span owktu fu swanger yu gi yu wantu mix pikin omdat yu e hati yusrefi. Den tra folku disi den no e denki fu kon vooruit nanga yu. Nee. Omdat a sem prakseri san slavenmeester ben abi, na dati den abi gi yu, na lust. Lostu. Yu si, a man disi ben de bereid fu gi extra heri koninkrijk fu en. Ma den wan fu nownow ya, den no e du noti gi yu. Den no e du noti gi yu. Omdat yu no e warderi yusrefi, yu no lobi yusrefi. Suma wani waka nanga wan sma san no lobi ensrefi? Un meni fu den zuster dyaso. Na pas te den libi nanga tra man, te pas te den libi nanga wan wetiman, dan pas den e warderi ensrefi. Un meni fu den sisa disi, ala den yari den e waka nanga weave tapu den ede. Den e libi nanga blakaman, blakaman e taigi den kande den ben abi wan blakaman vriend. A e taigi den fan puru a weave, puru a weave, yu no mag libi so. Den tan suma na yu fu kon taigi mi fa mi mus libi mi libi, mi e poti mi weave of san mi e du. A moment san a e libi nanga wan wetiman Europeaan, direct a verander, direct a no e poti weave moro tapu en ede. Direct na naturel, na so de meeste fu den e tan. Den no e respecteer a blakaman. Wel, efu yu no e respecteer a blakaman, dan fa yu e verwacht taki den tra man san yu e trow nanga den, den wetiman disi, den o respecteer yu? Nooit den o respecteer yu, zuster. Want efu yu no e respecteer wan blakaman san na a ede fu yu, dan fa yu kan lobi den? Noiti. Èn den sabi taki yu e libi nanga den omdat yu wani wetwasi yusrefi. Yu no e warderi yusrefi, yu no lobi yusrefi. Yu si? Ma Esther ben de ensrefi. A ben de ensrefi. Èn omdat a ben de ensrefi, a man disi teki en. A man disi taki mi de bereid fu gi ala mi sani san mi abi, omdat yu moi, yu waardevol, yu koni. Oké, mi o leisi go doro. Dus a kari en taki fu a aksi san mi ben leisi net na 5. Dan wi o leisi 6. Esther piki taki: na wan feyanti di wani pina wi, na Haman, a takru atiman drape. Nee, nee, ik moet terug. Go baka. Nee, 5. Dan kownu komanderi den knekti fu en taki: Un go teki Haman wantron tyari kon, bika wi o du san Esther aksi, yu si. A taki, wakti, meki mi leisi go doro. So kownu nanga Haman go na Esther gi a nyanyan di a ben meki spirutu klari. Di den ben e dringi win, kownu aksi Esther taki: San yu wani? San yu wani aksi mi? Mi sa gi yu en. Awinsi na afu fu a kondre fu mi, misrefi mi o du san yu aksi. Omdat en na a moro moi frow, wi na a moro moi frow. Èn disi ben abi ferstan. Èn leki fa mi taki, efu wan man si taki yu e warderi yusrefi, a o warderi yu owktu. Èn Esther ben de wan frow, a ben de wan moi frow, ma a ben abi ferstan. Èn a kownu disi a ben de wan blakaman, den sma disi ben de so blakaman. Un meni fu unu zuster, wi e libi nanga den tra folku disi, ma un na so lasi, un na no wan wini. Den e gi unu wantu mix kinderen. Èn unsrefi un de lang tevreden tak' un o kisi wantu mix baby's. Un na no wan wini. Ma un no e klage abra dati. Ma efu na wan blakaman, dan heri dei ai blakaman na niks, blakaman na dati. Ma na a sem sani den tra folku e du nanga yu. Ma yu no o klage omdat den gi yu wantu mix pikin. Dati sari kba. Dati na yu lo, dati na yu, dati na fu yu, dati na yu, fa den e kari en baka. Dati na yu, a gi yu wan troost. Yu gi wan bigi gudu. Yu si? Dan wi o leisi a laatste buku. Hoofdstuk 7, dan wi o leisi vers 1 go miti 10. Dan so kownu nanga Haman ben go baka na Esther fu nyan nanga en. Fu a di fu tu leisi di den ben dringi win, kownu aksi Esther baka taki: Esther, san yu wani? San yu wani aksi mi, mi sa gi yu en, awinsi na afu fu a kondre fu mi srefi. Mi o du san yu aksi. Èn na so lobi, hè? Yu si te wan man lobi yu, yu abi makti. Yu si te wan man lobi yu, yu abi makti, frow abi makti, hè? No meki grap, frow abi makti. Leki fa mi taki, fa den Europeaan e go fu kondre fu kondre vernietig, e teki den gowtu, na fu a frow, na a frow fu en a e du. Na fa a frow fu en den Europeaan disi, den e wroko, e du ala sortu sani fu alleen fu stel a frow, zodat a frow de tevreden. Efu a frow taki go kiri, a o go kiri, omdat a no wani lasi a frow fu en. Ini a bigin suma sorgu tak' Adam teki vals informatie fu Satan? Na Eva. Na so wan makti frow abi. Frow abi makti. Efu wan man lobi wan frow, a man dati kan kiri gi a frow dati. Ma alleen yu leki wan sisa, yu mu sabi taki efu wan man lobi tak' i, mi no sabi fa mi mu leg en uit, ma leki ini a geval disi, Esther si tak' a kownu disi lobi en, dan a o gebruik en fu a du bun gi en, fu yepi en volk. Èn un meni fu unu sisa san e libi nanga den tra volk disi, ma a buku taki wi no mag. Ma yu e libi nanga den, dan yu so yu mus man gebruik den fu yepi yu sma. Di Esther libi nanga a frow, a man disi, a man disi yepi en volk, a red en volk. Un meni fu unu san e libi nanga den Europeaan disi, te wi e libi nanga den, wi e drai baka gi wi eigi volk, wi e hati un volk. Èn na dei o doro, Gado o kari yu. Gado o kari yu. Efu yu taigi yu man tak' yu mus yepi mi volk, den o moro warderi yu. Ma efu yu e libi nanga den, dan juist den si tak' yu e hati yu sma, noiti den o warderi yu, zuster. Èn na dei san den o drai yu baka gi yu, yu no man drai kon baka, want den blakaman no o yepi yu. Èn wan sani un mus sabi, zuster. Un meni blakaman ati e bron tapu den blaka frow. Un meni blakaman ati e bron tapu den, tapu unu. De meeste fu den. A fasi fa wi e libi nanga den, wi e libi nanga den. A no omdat wereld, grontapu e sori tak' blakaman disi, blakaman manengre so, dati wil zeggen ala den na so. Nee, is niet waar. Na so leki fa den e sori heri dei na tv fa blaka frow heri dei, yu no man taki nanga den, den rebel. A no ala blaka frow tan so toch. Dan yu no mus taki ook tan tak' ala den blakaman tan so. Ma na dati a feyanti, dati is a, dati disi na, dati disi den wetiman e du. Tak' un no kon bij mekaar. Sorgu tak' den frow e denki so fu den man, èn sorgu tak' den man e denki so fu den frow, so dati den no kon bij mekaar. Ma dan a wetiman kan teki a blaka frow wel, èn a blakaman kan teki a weti frow wel. Na so den e puru un uit elkaar fu un no kon bijeen, want den sabi tak' te un kon samen, zijn we sterk, staan we sterk. Dus a slavenmeester nanga en frow den e wroko samen vernietig blakaman gezin nanga blakaman famiri. Èn leki fa mi taki, wan fu den wapen na yu blaka frow fu hati yusrefi. No lobi yusrefi. Yu mus wani gersi, yu mus wani gersi a slavenmeester en frow. Dati na wan fu den wapen. Èn a e wroko bun. Ya? Dus leki fa mi taki, zuster, yu abi yu, efu yu taki yu e libi nanga wan tra volk, dan yu mus taigi en tak' efu yu lobi mi, yu mus yepi mi volk. Na so yu o si tak' a lobi yu. Èn efu a man dati lobi yu, dan yu o si tak' a o du ala sani san a mus du fu yepi yu volk. Ma de meeste fu unu den no lobi yu volk, den lobi alleen yu nanga den nichti fu yu, nanga den tra blaka frow. Ma voor de rest, yu no abi fu kon nanga den nanga yu omu taki mi no lobi, mi no lobi, mi no lobi yu p'pa, mi no lobi den p'pa fu yu, den ooms, mi no lobi manengre. Ma un meni fu unu e denki tak' te wan wetiman trow nanga yu blaka frow, dati wil zeggen a wetiman dati lobi blakaman. Nee, het gaat om a sani san de tussen yu benen drape. Na ook tu a sem gi den manengre. Soms yu e yere den, kande un meni Europeaan frow e lobi taki ya, mi e libi nanga wan blakaman, mi lobi blakaman. Nee, a no e go, yu no lobi blakaman, yu lobi blaka, a sani san de mindri den, dati yu lobi. Leki fa mi taki, a sani disi a no liefde. Na a no liefde dyaso, na fa mi mus taki en. A no liefde. Na lostu. Na lostu. Un meni fu den blaka sisa disi, un e trow nanga den Europeaan. Fu un feni papira, fu denki yu o kon gudu, fu denki sorgu taki kande yu abi wan moro betre libi. Dat is het. Na dati, en omdat a moro weti, en na dati. Na dati, a no is geen liefde, is geen liefde. Ya? Ma leki fa mi taki, Esther ben e koni, èn a gebruik a koni disi, a makti san a ben abi tapu a man disi, a gebruik en fu yepi en volk. Èn na dati yu mus du. Ma de meeste fu unu, unu no man du en, want efu yu go taki nanga a Europeaan man fu yu, direct a o poti yu a strati, want a no e geef om yu volk. A no lobi yu volk. Ya, yu si, ne, acteren. Esther sama, pe mi ben leisi, 3. Ne frow Esther piki kownu taki: Efu kownu abi prisiri nanga mi, èn efu kownu sa wani meki kownu kibri mi nanga mi foluku, fu den no kiri wi. Na dati mi wani, èn na dati mi e aksi. Bika den seri mi nanga a foluku fu mi fu kiri wi. Efu na seri den ben seri wi leki srafu nomo, mi no bo o fu ferferi kownu nanga a sani disi. Ma now den wani kiri wi alamala. Ne kownu Ahasveros aksi a frow Esther taki: Suma na a man, èn pe a man de di e prei furu fu du sowan sani? A bereken taki: Mi moi Esther, suma wani kon kiri mi frow? Mi o kiri gi a frow dati. A schoonheid fu mi, suma wani kon kiri. Steigi suma na a sma dati, mi e vernietig. Dus a sma, nee. Na so a de te wan sma lobi. A e vernietig gi yu, a e kiri, a e kiri, efu a mus kiri, a e kiri gi yu. Dus di a man yere san Esther, a fu moi Esther e taigi en, taki den wani kon kiri mi nanga mi famiri, a man law. A man law, èn na so, dati mi taki a makti san frow abi tapu man. Te wan man lobi, na ala san a e du, a de bereid fu du gi yu. Oké? Ne kownu Ahasveros aksi en frow Esther taki: Suma, mi leisi dati kba, 6. Esther piki taki: Na wan feyanti di wani pina wi, na Haman, a takru atiman drape. Haman skreki srefi fesi kownu nanga en frow. Kownu opo nanga bigi atibron, a libi a wen, dan a go tapu a dyari fu a kownu oso. Ma Haman ben e tan tnapu fu begi Esther gi en libi, bika a ben si taki kownu ben o kiri en. Now a wani begi Esther. Ma fosi a ben wani kiri Esther bra, Esther oom. A no ben sabi taki Haman na Esther omu. A no ben sabi dati. Now a kon yere, now a e begi Esther now fu a no dede. A e begi now. Yu si? Pe mi leisi. 8. Dan a srefi momenti di kownu e drai kon baka fu a dyari fu en, a kownu oso, kon ini a bigi kamra pe a ben nyan ben poti klari, Haman ben fringi ensrefi tapu a bradi bangi pe Esther ben de. Ne kownu bari taki: Dan yu wani du frow ogri tu? Leti pe mi de na ini mi kownu oso. Fa kownu taki dati, na so den domru wan duku lontu a fesi fu Haman. Yu si? Dus a go dape e begi Esther taki: Mi e begi yu, un no mus kiri mi, vergeef mi fu san mi du. Ma a e lei, omdat den kisi en. Èn na so mensen, ma den te yu betrap en, dan direct a e lei. Ma a ben wani kiri den Dyusma, dan a no sabi taki Esther ben de wan Dyusma, now a e begi. Ne a fadon tapu a bangi pe Esther ben sidon, leki fa mi leisi. Dan a kownu man si taki suma e kon hori mi moi frow. Di a kownu si a disi, a klari, a taki now a e dede. Mi e kiri en now. Ma na Gado e du en wroko. Na Gado e du en wroko. Dan Harbona, wan fu den prenspari wrokoman di ben wroko, no, mi o stop leti dya, ma kba fu a dei, den hanga Haman. Haman, san den kari a nen? Haman dede, den hanga Haman, want a bo hanga, dus a bo hanga Mordecai. A sem tiki of a tei san den bo hanga Mordecai, nanga dati den hanga Haman kiri. A man disi ben wani vernietig Esther, Esther nanga en volk, a ben wani vernietig den Dyusma. Ma kba fu a dei, Gado sorgu tak' a fadon ini a kew san a ben grafu gi den. Èn san mi wani sori, yu si, nanga a moi, door a mooiheid fu a frow disi, door a moi fu en, a save en volk. Ya? Door a moi fu en a save en volk, dan verstandig ook tu. A sorgu taki a kownu du san a ben wani. A ben de wan wini gi en, leki fa mi taki, omeni fu unu zuster. En moi zuster ook tu, den e libi nanga den tra volk disi, ma den tra volk disi no e yepi den, den tra volk disi e tan haat blakaman. Efu yu feni taki den tra volk disi lobi yu, dan te yu libi nanga den, den mus man de wan winst gi yu volk, den mus man yepi yu volk. Maakt niet uit sortu posisi den de, den mus man yepi yu volk. Ma omeni fu den, den de nanga yu alleen fu, leki fa mi taki, na lostu. Leki ini a ten fu a slavenmeester, a buku taki wi na a moro moi vrouw. Den de nanga yu, e slibi nanga yu, den e si yu leki te nanga den fu den, yu na wan slavin gi den. Èn na dati un man den o tan du. Un te kande e nanga den scheiden na dati, ma den no e denki fu kon vooruit nanga den fu yepi yu nanga yu volk, noiti. Ya? Èn disi ben de a les fu tide, zuster. Mi wani leisi gi yu, leri taki luku, yu na wan moi vrouw, waardeer yusrefi. Waardeer yusrefi. A buku taki yu na a moro moi vrouw. Èn daarom ben, leki mi taki, a weti vrouw kon nanga a idee fu vernietig yu, poti yu wisiwasi. Sorgu taki yu haat yusrefi. Zodat en wan de a kwin, zodat en wan de hei, dan yu de na ondrose. Solanga yu no accepteer yusrefi, yu no e waardeer yusrefi, yu no e accepteer yu wiri, yu no e waardeer noti fu san Gado gi yu. A o de a kwin, a o de dyaso. Pas te yu waardeer yusrefi, a o saka baka. Want te yu e bli, dati yu e sori en taki mi wani gersi yu, Europeaan vrouw. Yu e waka nanga den wiri na den ede, mi wani gersi yu, Europeaan vrouw. Yu e taki leki den, mi wani gersi yu, now yu e de nanga den man fu den, mi wani gersi yu. Dan leki fa ini a ten fu a slavernijtijd, a vrouw ben koti den vrouw bobi, omdat a man fu den ben luku den blaka vrouw tumsi. A sem haat dati den abi gi te nanga now fu tide, vrouw. Sabi dati. Èn solanga den abi a haat dati gi yu, den o tan vernietig vrouw, o poti den blaka vrouw belachelijk. Poti un wisiwasi. Sorgu tak' un e vernietig unsrefi. Ma solanga yu e vernietig yusrefi, a e tan a kwin. Solanga yu e vernietig yusrefi, a e tan ala manengre o nyan uit en anu. Zuster, un stop nyan ongezond nyan. Lon, lobi yu figuur. Te yu kisi pikin, wasi yusrefi bun, tai yu bere. E waka nanga sropu bere, bigi bere. Verzorg jezelf, eet goed. Verzorg yu skin, zuster. Un stop e libi fa den tra volk e libi. Ya, lobi yusrefi. Mi hoop tak' a les disi yepi, zuster. Mi hoop tak' a les disi yepi. Echt. Ma mi du mi best. Èn a sani ya, yu no man dwengi wan sma fu bribi ini wan sani. Alleen Gado man kan opo yu ai. Ma leki fa wi leisi, Gado meki, a meki yu moi, ala sani fu yu moi, ma yu mus lobi yusrefi, want na yu a e bigin. Efu yu no lobi yusrefi, zuster, tra sma no o lobi yu. Èn te yu waardeer yusrefi, yu sabi suma na yusrefi, yu sabi tak' yu na wan dochter fu Sion, yu na wan Israëliet. Dan maakt niet uit san den tra volk disi e taki, yu sabi suma na yu. Dan a weave dati yu no o poti en tapu yu ede moro, zuster. Want yu no kan taki yu lobi yusrefi, yu moi, dan yu e waka nanga tra sma wiri tapu yu ede, den no o teki yu seriusu. Stop weri den sma disi wiri tapu yu ede, den no e waka nanga yu wiri tapu den ede. Lobi yusrefi, zuster, stop bleach yu skin. Lobi yusrefi, ya. Èn mi hoop taki yu geniet fu a les disi, mi hoop taki yu lobi a les. Ya, èn mi hoop taki, ya, tak' yu ontvang a boskopu. Ya, shalom.